yaza kuba Monday aho tugakira amirimo yitu tube tucina magara tukira na soba anyways imene yejo nakugambira story ya baby Deo umushongozo wakwishongora ku njibinonga y'ibishongoro binji binonga rumweta Tadeo Mbazira nubwo amazina je ubijire kandi akakwishongora ibishongoro binji binonga kawanga yogera bakita kasuku Kawanga yogera and he's also the voice behind songs like umutufu akanyonyi obwenzi na nebindi bintu binonga irizo bayitira umwitogwe gwa muheru kandi yagumura gutandu bambe ikitaba kirunji binonga mu ihanga ryona kandi hamwe na entertainment industry konkani biye umuntu naine ukwakwija kandi kuza kugaraka kagenda eri ryarizo bariye izoberi neryo ndije nerindi noryo ndijo so embera nkwiriyetyo wa side echo kandi twagaraka cha murimbaga nanakugambire ngo inza kuretera Captain Emma tugani nawe urugendo rwe rwa Rehab aho bamusibire irizoba kurwa mu Africa Retreat Center habe natungira okujanjabwa no kubudabudibwa kuri ngo yagarika umumbera ye yabutosha akandi umuntu murunji mnonga umu Western Uganda especially akari mukozi wa radio akana ishongora so talent ejo kanto ndagujiferwa muri Captain Emma but omunyamugisha umuntu murunji MC ka China akamuri ya Japan toshemeye kuba norenga abo kuba warenganza kuferwa yageza aho yakwata kwa kubasa yamukisu mu Rehab and ya abamazireyo 90 days yagona meza 3 finally izo bamusibura twastamana twaganira nawe twareba side yene ha ukwebiri okuchizire kubaho and yatshobora mnonga what really happened entoka twakutunga uka China nawe arakutugambira side ye no kuyabasize kuri cyungu yakwa ya Captain Emma umwihaho yabirari kuri izo bankeri Captain Emma no muntu wamana kandi uhindikiriho reka tunje mbozeji nzaba ningaruka kunje mnonga later on the show Sky Television banyita Tash kandi program no rwajumba mwabaziyo gweri izoba twashara mungu tuije African Retreat Center aho tutuire tukumire Captain Emma namanya Captain Emma karabo munshonga nyinji binonga za addiction na drugs ndwaza kuchitaminga cyo konka arimo kunywa minonga okuletsa nebintu so Captain Emma akatunga mugisha binonga akurabo mu munywani we MC ka China aho ya connectinge n'aba Africa Retreat Center kumureta kandi Rehab kugira ngo buriya hamagaraje gakagaraka kurungira ma Captain Emma no muntu ari talented mnonga no muntu atwire mu limelight no muntu wa media no mwishongozi so talent n'impango yitwa bituferira muri Captain Emma notantire uwe nko byacuriye akaja Japan tinsheme kugumiza mune kintu and finally through ka China nuko kwika kutorera izoberi nanye ndangu nganireho nawe toro urugendo okurubire mu kwatsire nanko kwari kwatsiraho nomanya nekintu kigumire ngagari ya meza 90 days even na meza 3 agamaziraha and finally izoba nibaza kuba nibamusibura nyanda ngambeho nawe turebe kukiri Captain Emma nakwakira you look good thank you ikija norebe kaje wewe ari kusima namazina no shaki tigire shonga mukabarinzire cyo kwanza nashimira mnongo kureba it's been a long time yashua mpera I think nka 10 years back mpera yeah 10 years or 8 around 8 years myaka nka 8 atakureba nanye nashimira kugira ngo ranga kurinzire namazima nayebare twena turinzire kandi atiba akurinzire mnonga mazima so Captain Emma twagaruka ukace enyuma ukuri umuntu urukwekundira cyo kunywa cyawe urukwekundira ku living life lifestyle basically basically yashua ekintu ekyo kikarenga kita abo kuba ukori mu media age life it living at least ntubantu reba abantu binje munanga bakora mu mbera nkejo I'm very sure takashira mu mbere ejo yarabo babinoreba kikakushobaho kita kugira ngo chikwisiya rengoro okay weba dekibuze ekyo
icyo kubanza cyabyona addiction ni stages addiction tumanza okosa nk'ikintu konka umuringo gutija kusa ibitokoza bungu konka ukashanga waremerayo wakizamu konka waremerayo warenze warenge mugoro so nyowe okunya kwanje abokwa nicyo kizibe cy'imbenyine munonga kukatandika mpora ikaba stage twatandikira mu za karaoke obwiro bwe nira munonga tukweshongorera kamparo mu za clubs nkaza DV8 boys ya karaoke club bakugita Alliance Club za Eden Park bwayisaho ndukuzo mu karaoke's so banywana bajabe nabenyine obwiro obu bona bingi bakana banyu abingi bakamba bukosa wari baba Jose Chameleone ukareba aba Bobby ni yangu bine fans babo ngani nja kukigamba abo kuba nabantu abinakozere nabo kandi ba DJ Michael ni group mpango munonga twijana uyu mu Western abishongozi bona binja binkozere nabo ngashanga ngo bakambanywa so naba exposed acho kunywa haza cyagumana kigena mpora step by step no yongeraho mpora kiza cyashyo bwire ahicyarengere kucyarengere banywana banje baguma mbambi paka mbanje captain ikintu kacarenga kacaza overboard so nyonko muntu nagezeho kurwana kunka ikintu cyakora cyayanga yino bwira bona kizenga nkajanta cyo kunywa tincinda namara kira abantu nangwa bagira ngo yewe bare kunka bakujya kantine kwegese wankato kuntungire temptation zaba nyingi nico tukweta relapse ngo kuba twegisi so twashanga ngo ebimwe nibire tobutamanya ignorance nibire tobutamanya so nibinja baryoko abari mu mbera nkayimbire ndumu abataka ribire delight abataka tungire kwegesibwa omwe mwakutungire nibabagambira mwe so mukanisa twakuburira bakujya ngo amarwa ni mabi umufumu kugira ngo amarwa no mutezi we nako kakuraze ntera ukera no tukura misho kunkabo butamanya kumanogero uta ayi mukama utubushesha ari kajagani obumwana no butamanya so program eje imbere ndumu ebene igesa through guidance and counseling okugambira ibizubi yamarwa of course tests mbatucebera bareba effects zigabire gazira amagara gawe for example nyowe ndukuyijaha I was 53 kilograms can you imagine kilograms atano nishatu ndio muntu wabere yagiro mu 90 kilograms at some point konkati mbere 53 so ikizubu kikakire to mara kugira ngo wanywa twarya narya of course since takuriya na takuriya kurungi no yarira ryaho bityo so ombere guba weak so that was the biggest problem konka ko nacu realizing nagira nti kandi no muntu uri kubasa kunyurukira hazo muntu ogwe nganye ndo muntu ayinira so nashanga ngo kachayina nkakora nawo bwire buringwa he's not my friend he's like a brother so nagira nti kachayina ikinde cyo nabasa kukizamo harona mnyano wanje ndije mbamwita hani naho nkakora nawo rushenye radio so twakizamo twakiganiraho kachayina yanje ati kora abo willing kugira ngo uyitware abinje babajema kubatwara mba leta muguha police omwana bamutwara mu Rehab police anaka konka nyonke ikereza nanje nti kanje ninze kurondo byanjye aho takayikirize hakaroki echa nimanya okwikereza kirabire kizo barimo kajoti nikirize rizo bakangende basaba watwire gwe kukitegatekaho kajoteka kandi mu mbereji nzo muri eji hakabire hoki icyaretse rizobere rwo gutekateka kugira ngo shimirwa n'utunga Rehab icyabe kibireho n'ibintu bingi cyo kubanza imirimo yanje nkata cikora kurungi I'm a radio presenter I'm a musician I'm a producer I'm a songwriter ndio mwegesa wa instruments wanda kwiga instruments like guitar keyboard saxophone trumpet ingoma jazz byona nimbigesa kongange shanga ngu because nkanye nabana bina binyigesa nashanga ntakiba hatayimu kandi umwana shashwire kongati tocuma hatayimu obwiro bo kuzanko mu studio bayika obundo shanga time yakwata abo kubora kuriya na no kurugayo kuzamurumo oshango mwe wija imbere tarunonji no byetegereza kandi nagaruka nashanga ngo health wise amagara ganje nkareba gariyo ngagenderera day by day yes nyoni examples z'abana binja bisirwe bitokoza bunko binje munonga I can give you an example of my good friend but now late Moze radio haturi onto mwijuka this season konka if it wasn't alcohol akazaga kweshanga mu mbere yayishangira mabo kubakagenda jire kushashura bombeki aside
konka sitani yamuchema Yajaho yaraba. bara ibare yagiramo ihayo. That's very true. So nanye bintu by'indabiremu ni byinji kushanga uri mu collision with the law police noreba ni kutumishango neji Ino tubanja twebara utubanja noraba baramba kugira ngo ko buzire oranzo naba kubanje bintu normal. So ngarebe mbera yaza extreme nagira nta ikimara enough is enough irakari yanye kirine talent zanje zona zishiro munonga. So awachi ntakora yutane ahina nahika ikindebere yo katitagasha abachi niferwe mirumo niferwa sente niferwa opportunities aba kugira ngo nico kunywa can be controlled. Obo okano chikora radio orikuza kuja kuningana bo stile mirumo kaya chankari ni stile abo cyo kunywa nkanchi numero nkonka of course abantu nibitegereza so am briefing okamjo kama zina tunga this support nawe nana areba ngo you deserve that support. So so kachaina ija kushangahe kachaina kam meeting muri mbarra nkamteresum through Hanifa kuna mterire yija twa meeting anagamba nawe ngakoraho some interview with him nawe wenyina kana arangu imbere tiyo no arebe that interview social media kana arangu imbere tiyo bikani itinga mu okanaka so kuna gambe nawe yanjira tiyete bikanise niza kwija kwakire tugira itwaza nkani tekatika ntubasa kuza maybe Kampala konka twashangara humwanyu guri ha muri mbarra Africa Retreat Center, very good place, a nice place. Inaba kugu abari aruringo rwahigura munonga kandi nekindi no kugira ngo Africa Retreat Center Uganda apparently hati niye kwasira kati ombantu abarkwakira abino bihereza nko abarkwakira abantu haza bakashoza abantu bingi abakizire because tushangira ngo abantu igana abarkwija mwanyo gugundumu uninga shogumendumu abantu igana nkagana batanu nabakira perfectly. So kumpikiraho nanye na program okunjira biremu nareba ngo ubuzima no muntu nakirabamo haroka katabaka this kabuku bakita Alcoholics Anonymous karmu ebintu bingi ebiyo kubasa kushoma ukega. For example harmu program bagita 12 steps program haza izo 12 steps hariyo kubanze kugira ngo we admitted that we were powerless over alcohol, that our lives had become unmanageable. So my life had become unmanageable due to alcohol. Konka ichonchejere twaza step indijo we came to believe to believe that a power greater than ourselves can restore us to sanity. Tito twebasiza amarwaga remeri controlling hari abantu abakwe kubagizo ko kugira ati nyamarwa ninga basa nyoka ninga nyoka kora wakora twayanga konga organs zawe ziri how are the organs you know ukora no basa kuzamura umukore babure no kucumanya bakama nonywa konka hari hebyo kuba no ruzinga iwe byota kumanya your life omunda organs is affected things like that. So a power greater than us sincerely can restore us to sanity. And I believe this thing is not accidental. No. Nyabantu binje bakagezaho binji bija pastors what my friends bageza ugamba nanye konka ukore no bakwiramuramo nyonka ndeba ngo bade n'ikintwa abantu bangambira so nyina kureba izoba rya Captain Emma ubwahika African Retreat Center. Yes. Ubutana ko rugendo rukurga umu life yabo rumu rukare ruta ikiro cyawe cyo kubanza. Of course nyongo muntu amanyirire okijoti in fact hari imyenda yiwaretse imyenda mukagishanga ariko tingiza kagaza anyway okija kwanje China kija kabanza ndonda for some time because esimu yanje care off konka telasti yambona hinaida binjire samoya kugira abana binayigesaho keyboard. I had some lessons with them so akashanga nahirze yangira ati taranga mbiri muntu ija kanjira tushitama tuzacambisha namwe twazama lunch kutwargira lunch yangira ati katugira itwahika twija twahika mwanyugu konka kunakireho first of all kariba abasirikare abakumaho nayibuza akacayi no go yataye irogo w'amana y'abasirikare imuto umuto cyanzamu kugira ngo kanambwambire ngo ni nyenda rehabilitation umutima gwangira ngo hata yakuretana ha kutakira mu office aha nariba abantu aho barimo kachake naganiraho nabo naturalizing ngo ejo muri Rehab. So at that moment umutima gwanje ukaterera gwagira ngo hate ikintu cyo cyabo kubangamire ngo 90 days kagira nte myezi 3 ndi aha ndakushohora konka
echo tinda kirangiza munonga kikuru nkariba problem yabe era tandi nagira nti there is a problem ekwenda kuba solved so imeze 3 nakantu kake reka nkizemu program eje ngikorehwe ngaruko mu normal sinkore ibintu byanje hatari kikuntera mukono wica bacanga ote kintu ekyo izobera iri kubanza rakaguma izoba ryo kubanza rakaguma tinka kubiha abo kuba ari tweta cravings no kugira umuryango mbakita urwoyo ori nko muresi kuresa no gira urwoyo rwo kuresa hate shahizo kuzuka wenda kuresa ndetabu none manda gona bakokora urone cyo kora cyubura tuguza kutoyino ora tume ahatibiroho then shayo kunywa ika hatotanga kwizuka abanywana bawe shahizo bozo mangweze cyaba rino banywa ora hariya no gumano ati yo eze shaho ko ora heriyo mu kitano byami nkaba twina haho butabo bwo kushoma nkaka so ngazo mbitabo nazo mu kushoma kureba amarwa biziberumu konko kura no genda konko no shoma katano genda no tikakabura no ura wagenda konka oyebuzabza then twinaho na medication batwereza imbazi urugero kuba kukebera bakakureba azeje imbazi ni reducing urwoyo the cravings so nacyo kikanyamba munonga konka bakugira ngo munda deep inside nkana ashazire mu kujya ntereka mu program yiji ibi bindi nkata kubiranze munonga kongo of course friends bawe biteka tekoni bijo yishkaho biri no shutama yishka banywano bawe to yine simu no communicating nabo esimu tubentu zitira once in a week konka uta communicating n'abantu no mango of course no missing abinji information outside you know relying on TV kureba amahurura gari yo kwa hero so neba challenge konka wori willing kugira ngo ukirabemo notizamo kandi nokira abantu abari yo ko bakimanye umuntu nakira amarwan gare no gareka nyware kinde kirabe ni kose kindi kareho nira konka nkasharamu wakirigira agent kankirigo kandi nakirigo bitari byempaka kikashiri captain ebintu biro nibindi captain Rehab by the way noreba abantu obwiro bwabo urukuriya natokiriyo ngai kuriya iguru kuriya level nyonchiriyo mu level captain abishona bareba captain Emma sente zona zireba captain Emma gig zona zireba captain Emma ebintu byona tene kwa bino basa kubirenga ningashikubura still kujye kuwahaba yes kikankiza kuguma kigomeri mutu wahaba industry yanje field yindi umwe usually temptations abako baza kunyita imbaga garo so nko nabintu mere bintu ebi omwe ushanga no nataganyire najante sente zanje tendazitemu munywana wawe ijati kashinyo kanyira yindi uni kutwara twinaho akakoro tutishongore yebishongoro bibi icyatanu cyuru hati ukikayoga shanga mweno ne field gumiri konka ningira ngo mwe no mutuma gumuntu so nyonanya in a way hino kunabe nahabamo nabakweto kutishuka ngana tishuka mukachana rugamramwa konka it is good nkaraka kurealizing na rundo ubuyambi uja bamanyira yari kujya tati yes ndiyo mu rehab kan concentrate nje ikantu aranka wiki nkemwe ndiyaha nibwo nagize nti abo kan tindo honye ninga shimintaro honye kara habanda bini some problem nizindi problem so after a week nkana amanyirire ndamanya ntatu no kushoma no kushoma tukujya ngo noreba TV oriyo byama pana no kushoma ibintu byo kabyitegereza wano bgambo ukabgambaho urukubimanya nico kureba aruho nko nagamba some pastors ababimbiza bakangira ngo Captain Emma imise mkono ya ujunu haro nagambire kamujya nti ntiza kunshasha najunwa ngato kundi mu mahuri insiyone kachima Captain Emma yajuna haza bakansha ngo mbara nimba nashwara ninga ngajuna ntakumanya najuna ki konka right now nani ngamba marwante ne mabi ningagamba through experience abakuba ngarabiremu ningamanya shiga kushisha ningamanya A to Z so nani kugambira ntamarwana mabi no basa kunchereza amaboko kuba nyoncherabiremu kandi nimanya how to handle now abokwegese bokunyine abokana kugira tuburiya kandi nchukora through ignorance katunyemu ibyo kubara no mbamanya so this time around nimanya ngo I will handle
kandi mbe nazenti n'ekindi kintu addiction mureke kukireba nka utareba umuntu akajota tareba nanga bari ata addiction iriyo miringo mingi ni kwa example yo muzano gwabeguru kuba kwita madubala women bakaba addicted abacyara umucyaro koza nkumduka y'umuntu noenda shukari uja madamu wasibota amisho gari TV takuruho asanguruka yaguruka y'umuntu gumwe nababona bamwe na rehab yes ari umuntu kuba addicted ari yebyo ari umuntu ari kuba addicted ari ati ngabazeyi ari umuzeyi yo kushanga ari addicted abushyuto hari no gushyuto bara addicted abugurusi so addiction ariyo miringo mingi munonga no basaba taba addicted abtokoza bungu kuko ina addiction yawe haraba addicted asoda betting iminyeto bara addicted akapapura so addiction ariyo miringo mingi addiction yakapapura yo hati ninjani yikwasira nakati amarwa ukuresa ibitokoza bungu nkenjayi na betting ebyo birengera apparently so otakabo ryo kokajotinyewe ecanje tibuzubu no buzubu haza na wenda solution so wiza nka yimbire no tunga obiyambi kandi nyesiga ngo ecanje kirikiriya munonga cyaterire in fact nzira kubuza how you feeling now very no manyo kuturo mugugu I'm relieved abakagubeguriyo mugugu haza kizibo cyagamaro bwo kureba ngo kuba kugira mu kitabo cyefu mu no mutezi we nako ko kuboganyire ninga warga gata mnobo ko batasinzire konka wa meeting abantu iwe nkano no hurra orgirite nono shangu bamanya ngo wanywa haze cyo nchukuretera obutesi abantu kutaharena nabantu hazo muri yebyo ferwa opportunities nyingi yashwa atwaza kutaha warga uza kwerinda utakuja ngo ibintu ebyo kuba tokuzaga comme old friends maybe abo babino ko na ibintu ebi no ninga ino kwa bashomiso okumushaye mwirinde bintu twine ekitweta relapse plan recovery plan relapse plan ukweta antara imyanya irimo ibintu kebi but of course ati nyonga nka feel day anje tino ko kubitantara tokuza kunja ngo nirwo music kandi uza kuzo music ushange kuri yayimaza kwishongora garu konka iyo nko muntu no basa kukireka koko ndakuja taroke mkaina bintu ko se inarekere tine yanje miri nkesharram ukano nyoba shitagenyunyi konka ichamana no kugira ngo friends abimbe nyine of course to kubarika yeah sure no you cannot isolate them konka you set boundaries bagira yiba akoma kandi ugira yiba akoma nabo kunda bindi okutashaha ina imirimo yanje yahwa ni cyecho kwakireba so it all goes back to me kugira ngo nyonko muntu are you going to conduct yourself ninye ndia steering tusubireyo ka foundation waheza kuterera maybe akakubudabuda bantaba no kubarita nabo bakarabo mucyora birimo abarabiro mu beranke ya icyecho nija kukora through media through social media platforms kandi wo yokwe woine ngatok nga health talk you can invite me ninja nimbagambira kandi it is good kugira ngo nkanija nyogambana na youth especially nyoni ndeba ba youth nani ngamba nabo nikibasa gukora kukira undije umuntu because nyonkera birimo hati kasara nabasagamba marwa watakaganywaga warugamba kurugira bitabo arikushoma page by page akushobora marwa kunka umuntu akira birimo arabiro mutanuru can explain better and can teach better so it was I look forward to it nkireba ngo nikirunjo kwija kusharinga ho na other people out there kana no mukatabako kuna nagambira titiza Alcoholics Anonymous step program 12 steps step 12 ya muheru negira ngo sharing with other people who are affected so tikaguma kiriye cyane nyenka nkachikunamira kandi abandi bari yokora basafaringa twendera captain uri mwishongozi bobo uri atungireho bwire bwo kutekateka a career yawe maybe kwandika nk'ibishongoro music is a feeling and feeling is an expression so no bumbire ndiyaha nkozere byeshongoro mbi byeshongoro kabina ibinkija kuririzinga nashobora wabihandikire bero ho yizwi none obino yeshongora mu abandi bari ya uza stage sharinga kwito para twintu gira makire tuyishonga shongora
That's nice. So twarigaha tweeting a studio direct. Ninja kuzo mu studio nimba shoreze byeshongoro nkabina kimwe nibakita mbalabura. Balabura muve ku ndigi omwenge mubi muve ku ndigi luli balumu gukusule bali get ready who are the keep steady ai Captain ekintu ko kikine yamana gagakiri mingi harake shongoro kakuna binkunda abantu taribesiga nkani gakunda mnonga namwe wambaye nga akapera utaribesiga abantu tibanywana bawe namwe ni mabaryoku umuntu atakamureba ngo nakwita kugorora amaruka teka ngo munywano wawe abamwe nana kwihamuramo omwe narebo ryo no kurakurana obundi na indo murumo gwawe ajya tikamu cyamizoko so ni wotire magazine minjo kamwe hahuka ibintu no shanga byashobere nikagira ngo utaribesiga abantu bona tibanywani bawe okunde binji konga kandi oyesige bache. That's good. Oyibaza uka China sika China mwena numumanya omurimo gwakozire tine kinkubasa kumugaruriza irreplaceable abakuba binji bakareba imbere y'inabintu mubazo mukusheka bazo mbasheki basheka wonga urahanga atari yanguzi wakareba umbantu bona yaja tka China nabasa kuhandoringa kintu iki kandi yakikora abakuba ka China ibintu byankorire tingo basa kuvuga makarubara icyonka nikimara yo byona ine byarankorire konka icyo nikimara yo byona kiri ngo muntu okuba wa drowningiro yo norohamo umuntu akakuyayo ikintu cyakozire so ka China ranga kwereze mugisha webare munongaho kuyihamukama yongereho nabandi mwe nabankwatireho kibegere kintu cyugumire age program is expensive nesera konka ebyarabiremu aba support mainly ka China nabandi abankwatiro so mwebare munonga tunyina ikindabagarize no kubendeza imigisha mukama yonga nanabashaho abankozire of course imbasima ba ARC Africa Research Center mbarara kandi nima abanyamahuru abo kuba mutireho imbere yo kugira ngo abantu bamanye kiruho abantu binze bayimbebuza kapiteni makazaye yena twina birendi ngangire kweshongora konka okweshongora ko nyonka nitera keyboard ombandi so ikere band nyoti ndayishonguye konka nimbatera keyboard so umuntu mukutabentu rugayo turi ya moto konka hurra yagambe kintu kikankanga omwana akajate atkonga kapiteni emana atera keyboard omukaza gurukaja atwagambo atubakagera ngo gwana omwenda nomusango mukachwampari azana rebo yabe nagama kachwampari narewe no kachwampari at that time akanyonga ngare no kachwampari onka deep inside na janti ya kigamba abo kuba hine toke yabireho sure ba conversinga nabanda ibe bari tingumanya hoya konka bagira ngo ogo muntu tachira mulayini iriyo mwana mumanyira mu ya yes so kimanisa ngo hine cyabikorwa akargaho hine cyabikino gukorwa ati nico cyatira no mutima kugira ngo ndebe ka China akazo program y'iki kugira ngo kiterere yes sibura Captain Emma and nabantu abe batachikwesiga nimerumo ubagambire hati ngo uruho garikire hata muntu arukumanye we namanye wandebere buriya no wareba Captain Emma already yakoze decision yamanye ngo Maria Mstari ari aline kandi kirungi emirimo yanje numujumanya nyo kinkwata ochona kitaninga into gold sure beat presentation be music ekinta kinkwata waza kureba apasma kano bano reberamo 8 nuta kurebera kudahasi so emirimo yanje nyinda kujigarukamo ni wowe nomurimo ko nungambira nije ntukora abo kuba ndi Captain Emma omusya brand new in fact ninja kutebeka nisaje mparampara na batayi banje ninja kora yo ka concert kuba kweta the return of the legend the Captain Emma the legend andabantu ntuza kuhagira so kambe neze ebirungi banywana banje bakundeba mbagire nti okubona tukokufa utariho amasuku keceshongoro cyanje kukitandika kandi waranga iki yakubiki tikirijunda ranga kabika ka China yagira ka China yamukubikira kona kwa Emma kwija kureto so niyongera kumusima aba media nimbasima batayibanje kandi ngarikagira nti nimwe abazira baryoko abina abana bakwa bine the same problem please mutikire ndubasa kuyamba abantu abo
abantu bingi bari yoko babona bakufuna support nkeji so no shanga ngo it is embarrassed sincerely abari kubona abana nabo binja bakukirana bo baki konka ito bacha bakizire ntujya kugezaho kugira ngo twakira batakakizire bakiro mu same problem kurango nabo barebo mushana otherwise kambe ndeze birungi the captain Emma salute aya ni captain Emma reka twendeze kugumiza mu kukiraje ekono okagaruka mirimo yawe yo turi nokora ari ntona kusima kachayina abo mu rwakozire kurecho ngo captain Emma yagaruka abijerebye yaba captain Emma utabentumanya no kusingaho naba African Retreat Center nabo tubese tubeba zabo mu rwo turi bakora